Ya, ahora sí. Hola, chiquitines. Vamos, el día de hoy vamos a disparar a los animales. Y miren lo que tengo aquí. Una mano poderosa. Ya que mientras vamos a estar por aquí, necesitamos un poco de lucecita porque no vemos esa misión. Cierro. Entonces quitar como una grabación. Aquí lo pongo aquí. Y mientras ¿tú mientras tus videos? ¿Le sigo? Ahí está la monograbación. Habla, mamita. Bueno, Sebastiancillo fue al baño. ¿Y qué hay que hacer aquí, Manuel? ¿Un oso te persiguió aquí? ¡Ay! Oye, mami, dile a los chiquitos que me esperen. ¡Ah! Ya merito viene el Sebastián. ¿Y qué crees? Yo me caí. Oh, el oso se está convirtiendo en mi amigo. ¿Qué? El oso. ¿Es tu amigo? ¿Es amigo? ¿Te ayudo? Ahora sí, hola chiquitines. El día de hoy este oso es mi amigo y mi otro.
Adiós, amiguito. Muchos murciélagos, chillidos, están volando de todos, pero este no está aquí. Me parece que este es el primer estatua y la quiso pegar el nombre de los ojos del diablo. Él es el que todos vienen a ver. Escuchen los chillidos, chicos. Hay una cantidad increíble de murciélagos, ratas, cucarachas, todo esto que ven es grande, trabajos. Llegamos hasta aquí. Es muy bastante, chicos. Ya hay que dormirnos. Ustedes Son las 12. Si quieres encontrar el de las personas de base, vean, hay un murciélago moviéndose justo arriba de mi cabeza. Y este es el recorrido que tienes que hacer. Si quieres conocer al diablo, y la prueba del diablo de tu nombre. Frascos y frascos. Entre los frascos. Unos golpes bastante fuertes. Llegué a donde está el diablo, David. Sí, sí. Sí. Imagínate de si alguien llega a golpearse la cabeza por perder el conocimiento, sería como un amigo con las cucarachas. Sin duda, ¿verdad? Por masticadísimo. Pero también vamos a salir. ¿Cuál es mi? Cosas, chicos. Estoy frascos. Ya que estoy completamente sola, el campeón se salió porque decía que le faltaba el aire. Y yo estoy sacando unos minutos más para que ustedes vean todo completo. Y el cambio se le fue el aire porque duele muchísimo. Sufre, yo tengo entendido que es muy peligroso andar inhalando también el carro, es peligroso. Son gajes del oficio. ¡Ya estoy yo! Este de chile, nosotros ¡Sí! un pequeño. Mami, llegué al final, mira, con este búho. ¡Ganaste! No tengan perros. Gané la competencia.
chicos, el aire es Sweet. será un asesino. Después de salir a tomar aire, un momento le pedí a nuestros amigos Ay, perdón, No, está bueno unos ¿quién es? no recuerdo, pero empezaron, había como 50,000 pesos o más. ¿No habías visto eso? No, que sí. No, eso no lo vino. No, se está yendo demasiado feo. Chicos, cucaracha. De las ratas. Sí, sí. Ay, bien, ¡Oso, no manches! Cool. Estás igual de equivocada, mami. Hola, chicos. El día de hoy vamos a comprar una sierra. Sí, vamos a hacer de la guerra, chicos. Sí, eso es lo que vamos a necesitar.
yo que no. What? Esa niña me está mintiendo. Quiero salir de aquí. Este en particular no supera a cualquier persona